tab mas coob li coob, yog siab me mas kuj ntshai thiab, tab mas kuv ho tsis ntshai thiab. Ces kuv yeej paub ces Tswv Yexus nrog kuv lawm ces kuv kuj mus mus dhau lawm thiab ces kuv kuj pom uas Tswv Yexus cov thwj tim los sawv dawb paug ntawm kuv lawm, ces kuv kuj zoo siab ua Tswv Yexus tsaug. Yog leej twg tau hnov los pib ua mus na, yog uas nej yuav tsum tau xyaum yam li kuv thiab, es thiaj mus txog uas roob Xinais, yog tias leej twg tsis ua ces kuj yuav mus tsis txog roob Xinais los mus rau uas saum ntuj ceeb tsheej thiab. Yog tias leej twg ho hnov kuv cov lus no los kuj ua xyaum kuv thiab, es thiaj li mus tau na. Kuv ua kev cai uas 40 hnub 40 hmo yog qhov nyiaj uas yuav zaub los rau kuv noj yog dab neeg muab los rau kuv, es ib hnub kuv noj ib pluag xwb, ces kuv ua kev cai uas 40 hnub 40 hmo, ces ua li mus rau roob Xinais mas dab coob tiag lauj. Yog tus siab me ces yeej ntshai li no na. Yog kuv tsis ntshai, kuv ib txwm kuv yeej tsis ntshai dab thiab ces kuv kuj mus mus dhau lawm. Ces kuv zoo siab ua Tswv Yexus tsaug nco nws tshav ntuj, es kuv lus muaj li no xwb os. Nyob zoo rau txhua tus na. Ntawm no yog kuv thaij tus txiv ntxawm no nws nyob hauv lub zoos yom. Nws nyob lub zoos, nws nyob tim Nplog teb, nws kuj yog Hmoob Xyooj xeem Xyooj thiab. Nws tuaj hais nws qhov tim khawv ua kev yoo mov 40 hnub 40 hmo no na, thiaj li mus ntsib no Tswv Yexus tus tub txib uas nws pom ntawd yog tus Holy Angel Michael no na, tus Mev Khas Yees no na. Nws pom los saib nws tab sis tsis hais lus rau nws no na. Yog li ntawd nej leej twg xav mus kom txog theem sab ntsuj plig no ces nej yuav tsum los rau hauv Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv, hais kom tau nws cov lus ceeb tsheej ntuj. Cov lus ceeb tsheej ntuj ntawd yog cov lus nyob rau hauv nws txoj lus hauv phau ntawv Tes Hauj Lwm los yog Tes Num tshooj 2 nqi 1 txog nqi 4 ntawd hais txog cov lus txawv txawv no na. Lus txawv txawv ntawd yog lus ceeb tsheej ntuj lus nplaim taws os. Ces thiaj muaj hwj chim nyob sab plig ces thiaj li muaj feem mus pom Tswv Yexus tej koob hmoov nyob sab ntsuj plig no na. Yog li ntawd, kuv ntsib nej li no xwb los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe os, peb tso cov tim khawv no rau nej. Yog li nej leej twg thuam peb los tsis ua li cas, peb tso rau cov uas lawv xav xav tau txoj koob hmoov ntawd kom lawv muaj feem muaj tug mus pom txog Tswv Yexus txoj kev hlub ntawd thiab no na. Nyob zoo rau nej txhua tus ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Amees.